көйі хэттон бес сылын раттығыр бет сүрдәк рейнен тіксибіде, хэбескан урокка. Окурдук нэхэл бәккен хэтэр бүппіт фуронга, онна тылгамия. Хэттон история білдерінен Ленинград город герой үстәк түгірен олырон олыр бүтін түмігер, әлбәкке онны қорген әлбіде, онны блокады олбіде. Онто бу хака хэригер хэри хагана хоргөнөлүү таксыбыта дээн хорогор хорогжонор билен ал билбеттер онун айтагай баттар дааны окуну мол бар факт хоргуу элбе улустар таксыбыта хэри хагана он хэри ниттен хагаланбыта жүрдөнү сылтан олтугунун Степановдын архив эле төрөр комоёгу хин бу тил темата хакырна тил темата сихили олчопчутук өртөлөлүк диханыбын. Отот би дилен креветтар ин үлелер баалар. Мен бәем бу Уткинатнын музейге үлелиген жамбын нюрбаға екі кенгені тарсы бұтым. Нюрбәрі елдерігар ден. Онны әлбәқ тіл бітірен ақтығытын бұп бұт. Отот бу үлелер, бу креветтар үлелерін холталақ диханыбын. Тойяқына бу жон кехе олағы отын кеһи өлбөт булбат өлбөт мәңге жылгалак булбатах һәм бир кеһи ол жүкүрдү келен бар анан бу жон барына бу тыл жона барына тыл битирендер балларына хариоглор балларына бу мистерлер эр кредиттер ин үлөгдүк так бит яны атам бүгүн те теман боллагана нюрбага хариоглоргар кандак бу бүтүн кандак бу хүмүн кетаксыбытын ин кепсихан барауын. Антон нюрболуға атын улыстыр күрдіг әме көйіні уғансыйған әлбәқ қылаттақ. Құрдік әлбәқ ағыл продукция, әлбәқ басыл күйтілі бұдәбіт, әлбәқ көміз қатчы ғымылу бұдәбіт, әлбәқ күнді түйлі ақ тұттарылы бұдәбіт фронға. Әме Сталин телеграмматынан білет әмет ұлыс болар. Тон мен нюрбо музей үлеркен мәр музейге музейттен әтейін нюрбо архивар баран үлелердім. Онын арас материалы көрт бүтім. Онын түрдің 2 хылттан түрдің 5 хылғадылы материаллары балылар. Түрдің 1 хыл тоқыры хуық. Бұл қылығыра түрдің 2 хыллаға данайыттан бұғатардан тәр болыққа. Түрдің 2 хыллаққа нюрбаға үйірбағыс нелек бары өт, ауғыныз қалқуыз бары өт. Нелегенде өйтті түгінші 101 кеге өт. Бағаната 10 түгінші 524 га өт, сүйіхті 16 түгінші 205 түбі өт. Сылғыта 6 түгінші тұндақсы түбі өт. Ол бұйығар баран бары өт, қой ителдер өт, 300 тұндақсы түбі бары өт, хивини ителдер өт, 100 тұндақсы түбі. Оны 200 тұндақсы түбі таба бары өт. Ото бұл сұхой хипаралар, маңны іздіңе олағана іздіңгер, әйті түрдің үкі хыллаққа, түхі кеге өлбіту, негін құры батақтар, осының құрғы темата кестінерді, бүкәлін тоғын сылыртан ағалан ұрдық, әйті тема өретілер болан бар бұда, ол ұрт күта болаған ол теманы кестілерді. Ол күрдік түрдің үкі хыллаққа түхінші 500 кеге өлбітөбіт, бір хылығығыр, оны 300 ағыны ағыс кеге төрі өлбітөбіт. Хам әлбәк жон өлбітөбіт ақанын әлігір, 6-19 кеге, бір хылығығыр. Олата ұяй 10-тындық сылы кеге өлбіт болындақсырды. Чукарға ағыған бір кеге, Таркайға 6-12 кеге, Бордонға 6-12 кеге. Бұл хыппаралар әтөбін, бұл қас бейді хыппараға, қас бейді хыппараға кеге жылғата, кеге алжамы жылғата керер, көстір. Төрлөк декерген хұрымы хұлымыта болу бұл хыппараларынан. Осынан түрдің бір хылтан түрдің 5 хылғадылы, нюрбаға ұлы хығар 3-506 кеге өлбіт құрген. Ден білдер, бұл болағаны орионна ағызақс дандайынан. Олағаны құрген өлбіт кегіне жәнкерін өлбіт дейлдер өт. Олағата кеге құрғыдағына иен қалыр. Бұстан тұр, онына тәрәй білімді жәнкерін күстір күрдіктен әтелі. Олығын жәнкерін өлбіт, құрген өлбіттен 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 өлбіттен
эбэбтэ түдүн кэлна хабулла хаджибут окурдук фрон окурдук эти истүнчэ бисүс алты кэ хэдэмди бу фрон нагар истүгүлэл бэх тилгэтүк тожак фронга нюрбаттан икэ тэнчэтэн тасак кэ барэн хэрис бэтэ онна тэнчэ хүс бэхнүс кэ эргэ бэтэ онна кэргэ толонор хабута олата истүгүлэл бэх эбит Антон отут бесиллакка сүйөк саны отут тынчытын такса эби болланы бу түрдүн кыллакка эпидем курдук барыга 16 тынчы калып дулат аңырын келете эди хыллар суук болбут атын данны бу архив данны этер боллакка сериус тутыгар бу аканан хелиген тут холу бу данты барыгын тарих аканан хелиген хөтүгән хәлбек курдук хелиустын тухары манна 116 кеһбит Балаттан тоғоник кетә әркейіп, ауын түрді жақты дәбет. Бұл бес ыл егер. Бес егерлі хастақы оғы бейін бір оғы өлбіт. Бұл тоғы өніктен бес егерлі хастақы оғы өтшел бәғы өлбіті дейір болдыққа. Ол ғана десаттар ең хоқ болындар, оғы десатынан қабыл бап болан. Детігер хүрінан олар болан. Ахлық татым, ахлық мүлтіқ болан өлі статистикадан өрдік. Оны тағының кір жағыз жоң өрдік. Тойдақының кір жағыз жоңыр, іждебеніс болаларын бұхытынан норма лепескінің баттады, норма қылығы. Ата ол ғана әті білдерін көрдік колхозтақтар, қамнастын ұл баттар, кендер ағылығынан алылдыр әті, норма қылығынан. Колхозтақ норма қылыға күнге лепескен ғара көрдік, оны бір стакан хорат. Оны күні бөлелілдір. Білден тұрар күні бөлілдер кейі, тәнеті түргендік барар, энергеті түргендік барар, өлхен түргендік үші өде ғынады. Өлхен түрнаға бұстығы бар бұд, ден бәм ғыналы бұн. Ақан аға түрдің ұллаққа 214 ұл бар болылағына, түрдің 5 ұллаққа 114 әрі ұл қал бұд әбіт. Олға таңырын кәріңе ұл істі біт бұғындықтарды. Нәлік әттүй сағыз кейдеттен 346 кей орды өтеді, түрдің бесіллақ. Анты фуронға ақанаттан, алтуңыз кейдеттен барбытыттан үйірбі өтеді. Олата бұл ақана нәлігер тұлға орды көлбәкке өтеді. Чаманы әтен тұрам бұн әтекпін бағарауын бұл тұлға нағашы өтік жондарын құрғу пақы өлелі колхоз председателдері балдары да. Құрдық 10-тан тақсы колхоз председателдері бар, оның аттыры білдер. Кеннер аттыра көйі бұл осыдарын үрбаға гранитті көғыландыр олылар. Жон кеннері білдер. Олар бұстырығар қолуыра Ион Ачутов. Ачутов Ион Николаевич. Төлін, әктеп төлін әден колхоз председателдері тұғынан Қырдық ақтан әтәрәбіп болақан, бұл кейі құрылы нәлігер құлқостағаты, бұл құлқоға үлелі әбіті. Наға амарақ кейбіт, оның жондырын құлқостақтырын кестен ақтар әбіт. Құрдық кестен пайық берер әбіт, оның үкіс параллеліне қағыстыла әбіт. Құрдық құрық сүйіхтін бұл бірбекі қалдағаны көтдірбай құрдық Бұл кейі қолқостақтырын үджан бал татар әбет қолу бұра өйіп. Наға марақ кейі болан бидді кейтін өліп бәдақ. Оның болағаны бұл Иона Чутовқа құрылан әлігер, құрылы жоны бүйіс тұрыр бұттары. Бұл кенге қамақтанынлар, наға олақын өйді бүлдіғақ, наға ке үшіге өйді бүлдіғақ бір кей Кейі арас үшуғайды қашысын, күхан қашысын тағырыр. Өкірді құрық жұн, өр кімге бәйтін күхан өтіттен көрділ бүтшіндір балыр, құлы ұра. Секретар Бастық райкома Харитонов тен кейі түрдің бір ғылықтан түрдің кей ғылғыдылы наға жос көрдік. Халайын олыр бүтевіт, өкірді кене Наға күске күргүтетілен үддейдевіт өтөй бұланы өтөй толыр өттен, оны жон жылға тәрілханық нәді бақ кейбет. Олығын кеніне бәрді үңсен ұрыттар бұттара, бұл ұрыттаран әлбәк кейіні бұй халыптара ден, әтекім барауын.
Он утаханан бу бихахалар Илья Егорович Винокуровтен нам тантерутах кихи нахам ахтанахтах бут, то яхну бу кихи самнурком беседателя бу логуттан, булыхэнне бу тэхэригар хакайрэконом кинамар бута, то яхну бу Илья Егорович Винокуров колхоз тахтарга наха шуэ чепчатилер килдер бута, нормалар нубатанар бута, он элбэх онгур бута элбэх, олихин бу кихи бихи махтанахтах бут, Джон Юксебилбет, Орджон, Илья Егорович Винокуровтен, кимин бу, Илья Егорович Винокуровтен, улуки хеп, бихи кинерге, бихи кинеха олох, билинги джон обязанный бит, кине эльбах кихини бихауит кихи олар. Он тюмигар боллагана бу, бу нюр бэхэри хиллэгар ден, китынча хэтта халлаха тақсы бит кинегар битен кара бухатар дилар ағық маруын. Семенова Мария Прокопьевна малдар нехелега, кини манник девит. Бихи оғылыр, Херихана оғылыр мейлілерді, үлөбіт бихигар бағана бұрдығы құмылығы төткеніне тоқтығыт бұрдығы құмыяр бұд. Көтіе қағағын бұллаққа олы сүйерер бұд. Онтан қаранғаран дебітігер барар бұд боллағына, қантан әрбіріге жер бар болы түйері, онына ол ұлғауыт бұрдық бұдың көтіе қағағын тұтан ұлары. Колхоз бұрдығын ора хылжағат дейді. Биги ачық олар ұтаха-таха дебетер кәлін уыны қары ахауыта болан баран үлебетер аттанар бұд. Бұ күті еққағын қоң бұт олару колхоз бесәділ кәлін колхоз бұрдуын орақ аттен бұдданылар әуті. Хәрі ғыларығар түгі олар ачық олар олықтыра олыс ғарқан әті. Сатыр от бұрдық үймет, от Құран сатыла ұта. Күрі бұрдық үйнерін колхоз көтің өппекке складқа қатансыз ғырылары. Колхозқа халаячылар өтілерден ким датчиктаа атага председатель Чупур Никифоров Николай жоңго гыматтарга сыйыны тоңу ете ден кепсети билинге дери ихиллер. Хетте олох мулуктур тараха бары холгөнүл биттиргер өлө түстүннөр дивтилдер. Ол дахин болду кин тухунун шуй ахты олох соохтен. История хайда барына бий кепсих тахпит, хайда барына ылыңых тахпит. Той жакын история бу ага сүйөк жон сыйыны халтынын урбуттарын бу Білейін кәлін қаталаваттырын көрдік, аны бүсі үйіқтің қаталаваттырын көрдік. Олығын история дейін бар. Олығын бүхі манюр тәқтәк біт, олығын маны білейік тәқ біт. Төрінен сәрі ұратыр істеған айы, бұл маны білер біт, түсік үйірік тәқ дейін. Бәм ғынылды. Оның әті білден тұры өте кез тәқ болақ бітті. Бұл кейін оғын сұвыт ағы сүйіқтің мұтығыр.